Ko Tangaroa ko au, ko Papa ko au, ko Rangi ko au. He paki moana, he paki whenua, he paki rangi, tātou nei hoki he kotahi. Homai te pakipaki, he paki tangi a Māui! Tēnei au, ko Māui Hopara, ko Māui Tipua, ko Māui nāna i hī ake Tikanui. Ai te hanahana. Ai te ataahua. Kua whatungia tēnei kākahu ki tēhea momo huruhuru? He huruhuru kiwi. He ataahua nē? Ata titiro. Ahakoa e tīwekaweka ana te takoto o ngā huruhuru, he manu rangatira tonu tēnei. He manu whenua te kiwi. I ngā rā o mua, he manu ā-rangi kē te kiwi. He mātau rawa ki te rere. Topa! Ka topa haere a Kiwi ki runga ake i ngā rākau. E whitikina ana ōna parirau e Tama-nui-te-rā. Kei muri tata tonu ōna hoa. Ko Tūi. Ko Pukeko. A, ko Pīpīwharauroa. He rerekē hoki te āhua o aua manu i aua rā. Kāore he huruhuru mā o te tūī. Ka noho te pukeko ki te whenua marokē. Ka noho te pīpīwharauroa i roto i tētahi kōhanga. Mm. Haramai! Haramai! Ka pāorooro te reo o Tāne te Hokahoka i te ngahere. Ko ia te kaitiaki o ngā kiwi me ngā manu katoa. Nā whai anō, ka tere heke iho ngā manu ki te papa. Kua pā pouri a Tāne te Hokahoka rāua ko Tāne Mahuta. Auē! Kei te kāinga te ngahere e ngā pēpeke. Kei te whakapoua ngā mea katoa. Ākuni, ka mate te ngahere. Ka ui atu a Tāne Mahuta ki ngā manu. Mā tētahi o koutou ngā pēpeke e kai, kia ora anō ai te ngahere. Mā wai e noho mai ki te papa? Ko koe, Tūi. Ka tāwiriwiri a Tūi. Kei konei pea ētahi tipua weriweri. Ehara ko au. Kao. Tipua we... Tūi. Ah, ko koe Pūkeko, te kī a Tāne Mahuta. Māu au e āwhina. Te kino hoki? Kāo, tana whakahoki. He mākū rawa. Kāore e pai te one paruparu ki waenganui ōku matimati. Kāo. One, one paru, pūkeko. Ka tiro atu a Tāne Mahuta ki a Pīpīwharauroa. He, he, he nui aku mahi. Ku, ku, ki, ki te hanga kōhanga ahau. He nui, oh, ea te wā. Āe, haere au ki te mahi. Mahi, mahi, mahi. Kei te mate te ngahere. Pīpīwharauroa. Pēhea koe e Kiwi? Ka tiro ake a Kiwi ki a Tamanui-te-rā me ōna hoa. Me pēhea te mahue mai i ngā mea e aroha nuitia ana e ia? Heoi, te hī āwhina te ngahere. Āe, tana whakahoki. Māku koe e āwhina. Ka tūpou iho te māhunga o Tāne Mahuta ki mua i te aroaro o Kiwi. Ka kore hoki koe e rere anō. I te mārama, ka tiro atu a Kiwi ki te rā e tō ana, ki ōna hoa anō. Āe, kei te mārama. Nā, kātahi ka heke haere te rahi o ōna parirau. Ka mārō haere ōna waewae, ka tipu haere tōna ihu. Ka riri a Tāne Mahuta ki ērā atu manu. Ka pania ngā huruhuru o te tūī ki te mā, he tohu o tana ngoikore. Ka tukuna a Pūkeko ki te repo. Ka tangohia atu te kōhanga o Pīpīwharauroa, ināianei ka whakaputaina ana hua ki roto i te kōhanga o ētahi atu manu. Engari a Kiwi, wā, nāna te ngahere i whakaora, koia hoki te tino mōkai a Tāne Mahuta. Koia anō te tino manu o Aotearoa. Tēnā. Ka tō te rā, me mahara tātou ki tō tātou hoa huruhuru tīwekaweka e haere ana ki te kimi pēpeke i te pō. Hautaia. E Ihowa, Atua o nga iwi matou ra. Aotearoa.